Hello bayapsong, norokno haino hai sanai Kokborok channel o lamsogo. Tinini video o chwng Bai Nilimani sinimung bwswk jora twi tong, abono nailainai. Tinini video no norok pura naikha hwnkhe aswk khe nwng ma wanajaknai, Bai Nilimani fan following aswk khe nwng bangwi thangkha, Tripura bai thakliya, pura all India o se pirjagwi thangsio. Khoroksa Mumbai ni YouTuber 7 million ni sai phano kwbang kuk subscriber, Mortal hwnwi sinijaknai PUBG eba khe BGMI thwngwi bo Bai Nilimano react khlaikha boni video no nugwi. Phaidi hwnkhe Mortal Bai Nilimani video no react khaimani video clip kisisa nai nailaio. ये है लाल रानी। लाल चुनरिया ओढ़ के, दिल के टुकड़े जोड़ के। ये हरा राजा। ये ब्राउन मुंडे। ਅੱਜ ਦੇ ਬਰਾਉਨ ਮੁੰਡੇ, ਬਰਾਉਨ ਬਰਾਉਨ ਮੁੰਡੇ। ये है, थोड़ा सा सफाई करना पड़ेगा इसका। इसका नाम है नीलिमा। चूतिया बनाया तुमको। इसका नाम है नीलिमा। अच्छा। इसका नाम है नीलिमा। ओ बेटे, इंटरनेशनल भाई की जोड़ा, भाई की पहुंच है।